Cintia, Ya estoy transmitiendo por Facebook. En honor a la puntualidad, entonces ya vamos a estar iniciando. Muchísimas gracias a todos por el apoyo de siempre a la red de amigos de la lengua guaraní, Guaraní Ñe'ẽ Angirũ Ñanduti. Damos inicio a este ñomongeta poha. Tapeg̃uahẽ porãite. Muy buenas tardes a todos los presentes. Con enorme alegría y profundo compromiso cultural, damos inicio a este ñomongeta poha ojapóva Guarani Ñe'ẽ Angirũ Ñanduti, Red de Amigos de la Lengua Guaraní, espacio de encuentro, reflexión y diálogo que busca fortalecer nuestra identidad y proyectar el valor del guaraní hacia el futuro. Hoy tenemos el honor de contar con la presencia del doctor David Abdón Galeano Olivera, maestro, investigador y defensor incansable de nuestra lengua madre. Su trayectoria académica y su labor comunitaria lo han convertido en un referente nacional e internacional en la promoción del guaraní como símbolo de unidad y resistencia cultural. El tema que nos convoca en esta ocasión es el guaraní, elemento de cohesión en la batalla de Piribebuy, una mirada histórica y lingüística que nos permitirá comprender cómo nuestra lengua fue más que un medio de comunicación, fue una fuerza espiritual, vínculo de solidaridad y motor de identidad en uno de los episodios más significativos de nuestra historia nacional. La magíster Cintia Rolón, también que el día de hoy está a cargo de la transmisión, pediremos por favor su ayuda para dar una lectura breve sobre la biografía y trayectoria profesional del doctor David Galeano Olivera. Néi, néi, Biografía Tekoverasapy, David Galeano Olivera, ha'e hi'ararecha 18 de febrero Paraguaýpe de 1961, es un reconocido lingüista, antropólogo, filólogo, docente y escritor paraguayo. Su vida y obra están profundamente ligadas a la defensa y promoción de la lengua y cultura guaraní. Ha'e oiko Kapiata távape ha omenda kuñakarai Sabina oguereko irundy ha'e iñemoñare. Iñe'ẽ ypy ha'e guarani ha he'i ha'eha católico. Trayectoria, Formación, estudio en la Universidad Nacional de Asunción, donde se especializó en lengua guaraní. Docencia, ha sido profesor en el Instituto Superior de Educación Doctor Raúl Peña y en el Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, institución de la cual es socio fundador y varias veces presidente. Activismo cultural, es uno de los principales impulsores del bilingüismo en Paraguay y participó en la creación versión guaraní de Wikipedia. Producción académica y literaria, autor de numerosos libros y artículos sobre lengua, literatura y cultura guaraní. Reconocimientos, recibió la Orden Nacional del Mérito Comuneros por su aporte cultural. Obras destacadas, Mbo'ehao Arapapaha Guaraní ha España ñe'ẽme, 1988, obra que analiza la enseñanza del guaraní y su relación con la lengua española en el ámbito educativo. Lingüística Educación, Jakavere Ypykue, 1989, narración en guaraní que rescata tradiciones y relatos populares, fortaleciendo la identidad cultural, narrativa, cultura guaraní. Guarani Rayhuhápe, Mbohapyha, 1995, estudio sobre la evolución y vigencia del guaraní en la sociedad paraguaya contemporánea, lingüística, cultura. David Galeano es considerado uno de los mayores referentes de la defensa del guaraní, tanto en el ámbito académico como en la vida cultural y política del Paraguay. Su obra combina investigación, docencia y activismo, siempre con el objetivo de preservar y fortalecer la identidad lingüística del país. Con este recorrido por su trayectoria nos sentimos aún más honrados. de contar con su presencia en este Ñomongeta Pohã de la Red de Amigos de la Lengua Guaraní. A continuación, damos paso al momento central de este encuentro, la ponencia del doctor David Galeano Olivera, titulada El guaraní, elemento de cohesión en la batalla de Piribebuy. Adelante, doctor. Bienvenido. Oñehendúpa hína Cintia? Nde rehendu? Nahendúi, che rohendu ndéve. Mbo'ehára David. Mba'éichapa, mba'éichapa ko'ág̃a oimérõma. Mba'etekũ. Che rendu porãpa? Sí, ñehendu porã mbo'ehára. Aguyjémante opavavetévape ko pyharépe ñandatýva. Guarani angirũ omotenondéva opavetépe umi ñande recha ñanerendúva Facebook rupive. Ha néi, ñañepyrũta ko ñane ñomongeta ápe jajapóta hína. Che añe'ẽta ha oiméramo peichahágui Oĩ mba'e peporanduséva ikatu hag̃uáicha peporandu. Ha ápe peiméva térã umi ñande recháva Facebook rupive, ikatu ág̃a oñeñanduka ko'ápe Shirley-pe térã ambuévape ha ombohasa pe porandu oguerekóva. Pe guarani ñane ñe'ẽ ningo ndaha'éi vyrorei. Pe guarani tuichaiterei mba'e ha péa ha'e hína pe ñande reko rechaukaha. Péa ha'e hína pe ñanemopeteĩva, pe mba'e tuichavéva jaguerekóva ha ñanembojoajúva ymaite guive ko'ag̃aite peve. Péa ha'éva jepi añe'ẽ jave taha'e ha'ehápe ha taha'e ha'éva ndive. Paraguái guarani'ỹ rehe Ndikatúi ñande péape mba'e jareko, ñamoinge pe ñanapytu'ũme térã ñahesa'ỹijo Paraguái guarani'ỹ rehe, ha péicha avei guarani paraguai'ỹ rehe. Mokõivéva niko peteĩnte amo hapópe. Ha péa ha'eháicha peẽme ymaite guive ko'ag̃aite peve. Pe mba'e ijetu'uvéva ohasa va'ekue ko ñane retã ha ko'ag̃aite peve oguapýva pe ñande reko, pe jaikoha rupi, heta mba'épe ñanemoñepysãngáva ko'ag̃aite peve, umi mbohapy tetã ojoaju va'ekue, ha'éva upéramo Argentina, Brasil ha Uruguay, ojeity hag̃ua ñande ári amo pe ñorairõ guasu oparupiete oñembohérava ha che ha'éva la Guerra de la Triple Alianza contra el Paraguay. Che ahendúva jepi Pergy he'íva la Guerra del Paraguay contra la Triple Alianza ha péa he'íva ojavy. Umi mbohapy tetã ojeity ñande ári. Upévare ja'e porãtaramo ja'eva'erã la Guerra de la Triple Alianza contra el Paraguay. Ha pépe ñañepyrũvo, hi'ã mbykymi ñamombe'u mba'épa oĩkuri pe ñorairõ guasu mboyve. Ha pe ñorairõ guasu mboyve oĩva'ekue peteĩ tetã oñakãrapu'ã mbaretéva, oikóva ijehegui, noikotevẽiva ambuéva rehe. Ha pe mba'e tuichavéva, ápe oikóva, ápe ojuhu umi mba'e oikotevẽva oiko porãve hag̃ua. Ha upéimango umi ñane retãygua oñepyrũ omba'apo tuichaháicha ha oñemoheñói peteĩ tenda ko'ag̃aite peve oĩva ha sapy'ánte che ha'éva oikoha tesaráipe. Oĩ heta ndoikuaáiva, ndoikuaaporãiva, ha upévare ág̃a añe'ẽvo peẽme ko'ã mba'e rehe hi'ã peichahápe opavavete ahejáramo ñag̃uahẽmi amoite Yvyku'i, táva Yvyku'i ruguápe. Oĩ peteĩ tenda hérava ko'ág̃a Minas-kue, Minas oje'e chupe. Ha upépe oĩ va'ekue pe hérava España ñe'ẽme fundición de hierro tuichaitereíva. Ha péa pépe ojejapo heta mba'e, ha umi mba'e ojejapóva natekotevẽvéima ojejogua Inglaterra-gui, amoite Europa-gui ojereru. Ha hepy umi mba'e ojererúva ha ko'ápe ojejapóva ñandéve ndahepýi. Ha upéima. oĩ ojeruréva ñandéve umi ñande ykeregua ha péva ndo'aporãi Inglaterra retãme. Ha oñepyrũ ha'ekuéra ñemongu'e ha omokyre'ỹ hikuái ko'ã mbohapy tetãme oĩva ñande jerére ha imba'epota potavéva hikuái, ha upéramo Argentina, Brasil ha Uruguay. Ha he'i chupekuéra ani hag̃ua opu'ã ha itenondeve pendehegui Paraguái hi'ã pejoko ko'ág̃a, pe ha pejoko ñandéve, ha upekuévo ág̃a ikatu pemongusugue ha peñomboja'opa pe Paraguái yvy rehe. Ha péva omoakãraku umi mbohapy tetã motenondehárape. Ha og̃uahẽ hikuái peteĩ ñe'ẽme ha ojoajuñemi hikuái, ñemiháme, pe iñypytũháme, ha pe mba'e ojapokuévo he'i hikuái oñemomba'etaha hikuái ko ñane retãre. Pépe nde'íri va'ekue ág̃a oñepomoĩvo Francisco Solano López pépe opátama. Nahániri, pépe he'i pe ñane retã rehe ha'ekuéra oñemboja'otaha. Taha'e ha'eháicha Francisco Solano López térã López rehe'ỹ. Péa hína pe mba'e pota oguereko va'ekue. Ha upémarõ ojoaju omboguapy kuatia rehe hemiandu ha mbeguekatúpe omoñepyrũ hikuái pe mba'e guasuete. Ha upe ñorãirõ guasu oñepyrũ mboyve, oĩ peteĩ mba'e oipy'apýva chupekuéra. Ha'ekuéra mbohapyve tetã ohechakuaa ñande ha pe Paraguáipe jaikóva ñaneambue chuguikuéra peteĩ mba'épe, jaipurúgui peteĩ ñe'ẽ ha'éva guarani ñe'ẽ, ha'ekuéra ndoikuaaporãiva ha amo huguápe oikuaáva péa pe guarani ñe'ẽ ñandéve ñanembojoajuha. Péape oĩ va'ekue upe guive. Ha pépe oĩma va'ekue he'íva, umi apytépe oĩ va'ekue Argentina retã ruvicha Bartolomé Mitre he'i va'ekue ha opytáva kuatiáre, kuatiáre. Ko'ã ndaha'éi jeje hína. Ko'ã mba'e añetegua natekotevẽi jahapuku, jajeporeka, jeporeka pépe jajuhúta. He'i va'ekue ha'e, España ñe'ẽme ha che áta peime guaraníme, ñande ñahundiséramo Paraguái tekotevẽ jajukara'ẽ guarani ñe'ẽ. Péa pe mba'e oipy'apy avei chupekuéra. Amo ipahápe ha'ekuéra tuicha ha heta hikuái, ñandévo michĩmi henondepekuéra. Ág̃a oĩ peteĩ mba'e hyapu hatãvéva omongyhyjéva chupekuéra ha péa añetehápe ha'ékuri pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha peẽ peikuaaháicha oñepyrũvo pe ñorairõ, upéi mbeguekatúpe oñemboja oúvo hína ko ñane retã ohasa pe Parana pe ysyry kakuaa jaguerekóva pépe, ko'ág̃a ohechauka amoguiépa Argentina ha amoguiépa Paraguái. Oikévo hikuái ko ñane retãme oike mboyve ha oike riremínte, ha'ekuéra ohechakuaa peteĩ mba'e avei ajéva, paraguayo imbareteha, ndaha'éi ipy'amirĩva, ndokyhyjéiva manógui. Ha oĩ va'ekue El Conde d'Eu, ha'e va'ekue pe omotenondéva ipaha peve pe Triple Alianza, mbohapy tetã, mbohapy tetãme. Upe mboyve oĩ va'ekue el Marqués de Caxias. Ha ha'e el comandante supremo, pe omotenondéva, pe tuichavéva, pe mburuvicha, pe tuvicha, pe tuvicha tuichávagui hína péva ñañe'ẽ. Ha ha'e pya'e porã ohechakuaa, he'i umi paraguayo noñeme'ẽi péicha péichante, ha jajuka peteĩme opu'ã jeýma ambue hekovia, ha ko'ág̃a ijetu'u ñande jaguerúva guive kuimba'e oñorairõ hag̃ua hendivekuéra ikangy hikuái. Ña pe hembi'úpe ha mba'e umíva ha'ekuéra okakuaa porãve ñandehegui. Ha pya'e porã ha'e oñepomoĩ ha osẽ he'i Pedro Segundo-pe, Tañemboykéntena che. Ha chéve hasy kóva ko mba'e ñande ñanetenonde hag̃ua hesekuéra péicha péicha. Ha upémarõ upéi oike hekovia pe ambue karai opytáva mandu'arãme ñandéve ha ndaha'éi. mandu'a porãvéva jaguerekóva chugui, ha'éva El Conde d'Eu. Ha péa amombe'u peẽme hína mba'eichaitépa ha'ekuéra oku'ékuri. Ñepyrũrãme peteĩ amoakã chupekuéra ha upéi oike riréma ko ñane retãme ambuéva opyta hekovia. Ha oikévo ko'ápe amoite ñane retã ñemby gotyo, pe yvy gotyo, oiko ñepyrũkuri umi ñorairõ ijetu'uvéva. Ha opyta umi purahéipe ha mba'e he'ihápe Estero Bellaco, he'i upépe Kurupa'yty imandu'a Humaita rehe. Ha pépe oiko pe ñorairõ ijetu'uvéva ñepyrũrãme. Ha pe Kurupa'ytýpe, peikuaaháicha opavave ajeikuaaháicha, omyakã va'ekue ñane retãme peteĩ kuimba'e ikatupyrýva iñarandúva, ha'e va'ekue hína José Eduviges Díaz. Ha José Eduviges Díaz ojapo peteĩ mba'e ijojaha'ỹva ko'ag̃aite peve, ha heta ambue tetã rupi ko'ag̃aite peve oĩ umi guarini, umi militar ojesarekóvape José Eduviges Díaz rembiapokue rehe. Ha ojapo peteĩ emboscada ndetuichapajepéva, yvyrakua omoĩ ha umi pyovu ho'a umi brasileño, kurepí ha uruguayo oikéva'ekue ñane retãme. Ha ha'e pe ñorairõ ñande ñanetenondehague hesekuéra. Ha ikatu peichahágui ja'e pe añoiténte avei pe ñorairõ ñande tuichaháicha ñanetenondeva'ekue hesekuéra. Ha upérõ 1866-67 pépe oikókuri pe ñemongu'e pe ñorairõ. Ha ndaje López oikuaamavoíkuri mba'épa oipy'apy mbohapyve tetãme. Ha peteĩ ára Paso Pukúpe, ñe'ẽmbukúpe, ohenói ha'e umi ikatupyryvévape, 18 de mayo de 1867, ha he'i ichupekuéra aipota peguapy Juan Crisóstomo Centurión, Luis Camino ha ambuéva, peguapy ko'ápe ha ejapo chéve peteĩ achegety, peteĩ abecedario ñande jaipuru hag̃ua. Ha oguapy hikuái ha'ekuéra ha ojapo peteĩ achegety. Ha uperiremíntema ja pe mba'e rapykuéri iñasãi hikuái irundy kuatia haipyre. Diario, ko'ág̃a ja'éta ñande pe osẽva ára ha ára ha upéramo guare periódico, ku sapy'apy'a osẽva, ondaha'éi ku osẽ hetaitereíva. Pokãmi ha péa oĩ peteĩ omoñe'ẽva opavavévape. Ha peteĩva umi apytépe ha'ékuri hína Kavichu'i. Kavichu'ípe hérama voi he'i ñandéve, péva avei ñandejopi asýva hína. Ha mávapepa ojopi pe kavichu'i ha mbohapyve tetãmeguávape. Ojopi asy chupekuéra. Ha péa ike rehe pe arapykuerimínte avei osẽ El Cacique Lambaré, El Centinela ha La Estrella. Irundy oĩ va'ekue, ág̃a mokõi oipuruve hikuái pe guarani. Pe peteĩva oipurumeméva voi ha'ékuri hína pe kavichu'i. Ha umi ohai va'ekue apytépe, ohaíva kavichu'ípe g̃uarã, oĩ va'ekue pe ko'ag̃aitépe oje'éva hese ñe'ẽpapára peteĩha ko ñane retãmegua, el primer poeta paraguayo, ha'e va'ekue Natalicio de María Talavera. Gua'i, Ijapykagua. Ha ha'e ohai umi ñe'ẽpoty okaguaihápe, ojeity, ojopi okavichu'ícha umi mbohapy tetãmeguávape. Umi apytépe oĩ peteĩ hembiapokue che akóinte chemandu'áva, ohaiva'ekue ha'e ha he'íva Mbohapy añarymba ko yvy ári ndaje oĩ, ojoguáva ha'anga ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo ka'i, Venancio Flores mbopi, Bartolomí Tejagua, la Triple Alianza-gua. Ã rymba vai vai oñomoirũ ha ojapomi el contrato oipyhývo Paraguay. Ha pépe ndaha'éi oha'ã kangymíva mbohapy tetãme. Ha'e he'i Pedro Segundo el Ka'i, Bartolo Mitre el Jagua, Venancio Flores Mbopi. Péichama voi ha'e ojahéi hesekuéra ha oipuru ha'e péa pe ñe'ẽpoty ha péa pe ñe'ẽpoty rupi ombopy'arory, ombohetia'e, omoakãrapu'ã umi ñane retã ñorairõharakuérape. Ha guaraníme ohenduka pe hemiandu. Ha mba'éretepa guaraníme? Ha péango pe ñe'ẽ ko ñane retãme oñeñe'ẽ va'ekue. Ndaipóri voíngo oñe'ẽ va'ekue pe castellano-pe. Sa'i oĩ va'ekue pe López ha mba'e ogueru va'ekue mbovymi ambue tetãgui. Péingo oñepyrũma pe ñorairõ. Ani ñanderesarái pe ñane retã ruguasu. Kuimba'e tuicháva rehe ñañe'ẽ hína, ipyapýva rehe, ome'ẽ va'ekue ñandéve ñande reko, péa ha'e José Gaspar Rodríguez de Francia. Upéramo guaraníme voi ñañe'ẽ ko'ápe. Upérõ guare hína pe ñane retã purahéi guasu ypykue, Anastasio Rolón Caraguataygua ojapo va'ekue. Upérõ guare avei ha'e voi ohai, Francia voi ohai umi hembiguái, umi hembijokuái oĩ amoite ñane retã rembe'ýpe ha ohai chupekuéra guaraníme. Péicha heta mba'e jajuhúta ha guarani memete, pe guarani ha'égui pe ñe'ẽ oñeñe'ẽva ko ñane retãme. Ikatu jaipapa ñane kuã rehe oñe'ẽva ko castellano. Aipo inglés, francés, alemán umívango ndaipóri voi ko'ápe. Ha mba'étepa ojeipurúta pe ñorairõ aja ha pe guarani añóngo pe jaguerekóva. Ha pépe, ha'e haguéicha peẽme angete, pe karai guasu ha'e va'ekue pe ñe'ẽpapára katupyry, pe ohaíva ka'i jagua ha mbopi, ha'e hína Natalicio de María Talavera. Ha ha'eichagua oĩve ambue tapicha. Péa osẽ kuri pe kuatiahaipyre ojoapykuéri péicha. Ha oiko pe ñorairõ avei ha opávo pe ñe'ẽmbukupegua oñemombyte'imi, oñemopa'ũ'imi, ha ñane retãygua ou hikuái ko ñande táva guasu gotyo. Ha umi mbohapyve tetãmegua oike hikuái Argentina guive. Upéramo Formosa umi ñanemba'ekue hína, ajépa. Ha oike kuri hikuái upérupi ha ou ha upéi og̃uahẽvo ko'ápe Paraguay ypýpe, táva San Antonio-pe, ohasa jey hikuái Paraguay retãme, pépe ohasa hikuái. Ha pépe oikókuri mbohapy ñorairõ, oje'e chupe España ñe'ẽme ha guaraníme la campaña del Pikysyry. Ha moõ oikókuri pe ñorairõ 1868-pe, oikókuri apete namombyrýi Ypanéme, ko'ág̃a oĩ peteĩ tenda pe jaikekuévo Ypanéme jajúvo Paraguaýgui ojaha hag̃ua Encarnación gotyo, jajuhúta hína pépe peteĩ tenda hérava Ytororõ, ha upépe oiko peteĩ ñorairõ ndetuichapa jepéva. Ha mba'e oiko pe ñane retãygua ajéva ikatúi ojoko chupekuéra. Ha upémarõ ha'ekuéra oñani ha oho, oho, ha pe oho hague hikuái og̃uahẽ haimete Villeta-pe, Villeta-pe. Ha pépe oiko kuri pe ambue ñorairõ héra va'ekue la Batalla de Abay. Ha upégui ohasa jey ha ndaipu'akáivo ñane retãygua hesekuéra, ñane retãygua oho jey ambue henda gotyo. Ha namombyrýi Villétagui jahávo Nueva Italia gotyo, oĩ hína peteĩ tenda hérava Itayvate. Ha pévape oñembohéra avei Lomas Valentinas. Ha pépe oiko jey peteĩ ñorairõ ndetuichapa jepéva. Pépe ñane retãyguáva omano posu tapicha, 5000, ha umi ambue tetãmegua pépe omanóva irundy su, 4000. Pépe omano va'ekue 9000 ñande rapicha, paraguayo ha argentino brasileño. Che ha'éva jepi jaha mboyvemi hína ñag̃uahẽtama pe Piribebuy-pe, ñandikatúi aike Piribebuy-pe añe'ẽ mboyve peẽme ko'ã mba'e rehe. Pépe che ha'éva jepi opavavévape, ko ñane retãme oiko peteĩ tyvyty ndetuichapa jepéva. Pe tyvyty he'ise cementerio. Ko Paraguáingo peteĩ. cementerio ndetuichapajepéva. Amoite Paraná guie Cerro Corá peve ñande jajuhúta ñande rapicha kanguegue, kanguekue oĩva yvyguýpe. Hetaitereípe ojejuka. Ñande ñaimékuri oje'e un millón ha 10% ñane remby opávo pe ñorairõ guasu. Mba'épe aheche 900.000 tapicha, kuimba'e, kuña, mitã, mitãrusu kakuaáva, ig̃uaig̃uía itujáva retekue oĩ ko ñande py'ỹipe. Ha ndaha'éi vyrorei, hetaitereípe ojejuka. Ñande umi umi mba'e ndajaikuaavéima, nañamombe'uvéima. Ha che nda'éi peẽme jaiko hag̃ua upépe aĩ ja'e jaha jey hi'arikuéra ñandeháma jajuka chupekuéra. Ndaha'éi pe'arã. Iporãnte va'erã jaikuaa moõguipa jaju. Ha mba'épepa upépe ñanepytyvõ pe guarani. Guaraníme oikopaite. Opa pe ñorairõ pe Loma Valentina Itayvatépe oiko peteĩ mandu'a peteĩ kuña rehe. Che pe ambue mba'e akóinte amomba'eguasúva kuña Paraguái rapykuere pe ñorairõ guasu. Kuña'ỹ rehe ko ñane retã ndoikomo'ãvéima kuri. Ha pe Itayvatépe oñeñongatu peteĩ mitãkuña réra ome'ẽva'ekue ikatumía guive oipysyrõ hag̃ua ko ñane retãme. Péva héra hína Ramona Martínez. Mitãkuña'i ja'éta chupe, mba'épa po ary quince áño rasamínte oreko, ha ha'e oñorairõma. Ojejukávo huvicha ha'e onohẽ chugui pe ikyse guasu espada ha oñemoñe'ẽ umi kuimba'ekuérava ha he'i chupe jaháke hi'arikuéra. Ha peichahápe ha'e ojejapi ha ojekutu ha jepémo péicha ha'e oho ha og̃uahẽ pe ñorairõ paha peve Cerro Corápe. Ha upégui ojevy ha kuña Paraguái hekópe ohecha'ỹrema upe rire ou omanókuri oreko jave 92 ary. Mboriahumi omano. Péva ha'e Ramona Martínez peteĩva. Ha pépe ohasa jeýta 1868 jaikéta 69 ha jahasáta pe upéi oñembohérava Campaña de las Cordilleras. Ha pépe oikóta hína pe mba'e tuichavéva. Ha'ehaguéicha peẽme Ramona Martínez osẽ Itayvatégui ha moõgui oho, moõgui ohókuri López, Francisco Solano López, ha ambuéva ñane retãygua, imboýmava. Oho hikuái pe Nueva Italia-gui, oho hikuái Piraju gotyo. Ha pe Pirajúpe oĩva'ekue pe tenda guasu López ojerurehaguépe umi ambue ipytyvõharakuérape pépe ombyaty hag̃ua umi kuimba'ekuéra hembýva mitãrusu mitãmimi pépe Pirajúpe oĩ Campamento Cerro León. Ha pépe oho ha pépe og̃uahẽ López ha hendive og̃uahẽ Ramona Martínez. Pépe ha'e ombosako'i jey iñorairõharakuéra, ohenói chupekuéra, ohekombo'e chupekuéra ha oĩmbávo mba'e guasuete ani ñanderesary peteĩ mba'égui, oike hikuái umi aliado ha oñemomba'e Paraguay rehe, táva Paraguay rehe. Pe Lomas Valentina riremi ha'ekuéra he'i og̃uahẽ Paraguayetépe ha he'i roiméma ko'ápe, Paraguái oĩma ore poguýpe, opáma ko ñorairõ. Ha upépe López ohenduka chupekuéra peteĩ mba'e. López osẽma kuri Paraguaýgui ha oho táva Lúkepe. Ha Lúkepe oĩ jave umi mbohapy tetãmegua he'i va'ekue roñemomba'éma Paraguái rehe, Paraguái oĩma ore pópe, López ohenduka chupekuéra iñe'ẽ ha he'i che aimehápe oĩ Paraguái. Che ko'ág̃a aime Lúkepe. Luque ko'ág̃a Paraguái tavaguasu pyahu. Segunda capital oiko Luque-pe. Ha pépe omona yvy rehe umi mbohapyve tetã ruvichápe. Ipochyvéntema hikuái. Ipochyvéntema hikuái. Ha upépe López oho, pe oĩhaguégui hína Luque-gui oho, ohasa Aregua, ñane jahasávaregua oĩ peteĩ tenda jaikeha jaha hag̃ua Itaguápe, ha Itagua rupi ko'ag̃aitépe oĩ peteĩ tape ombojoajúva Itagua Pirajúre, ha pérupi og̃uahẽ ha'e campamento Cerro Blanco. Ha pépe ojuhúma umi tapichakuéra oñemono'õva ikatu hag̃uáicha oipysyrõ ko ñane retã. Ha ndaje pe el 10, el 9, el 10 de agosto 1869 oñemongu'e ha'e. Upéramo ndaipóri va'ekue pe tape, umi mokõi tape ko'ág̃a ñambohérava Ruta 1 ha Ruta 2. Ñe'ã ndaipóri va'ekue. Mba'e oĩ peteĩ tape mbyte rupi ohasáva ha ohóva Piraju térã Cerro, Campamento Cerro León, ha pépe oĩ pe yvyty, la serranía, el cerro, ha pérupi ojehasa. Ha amóvoty oĩma Piribebuy. Ha og̃uahẽ mboyve ha'e Piribebuýpe, umi mbohapyve tetã, jepémo he'íma pe Uruguay ore roñemboykéma, ani pende resay mbohapyvéva omoĩhague héra guapýpe kuatia rehe. Mbohapyvéva omoĩ héra guapýpe kuatia rehe. Ha Uruguay nonohẽi héra pégui. Jepémo ha'ekuéra noñorãirõvéima pe kuatiápe opyta herakuéra. Upévare che ha'éta uvemi ipahápe mbohapy tetã. Ha mba'e oiko kuri? Og̃uahẽ mboyve López Piribebuýpe ojupi ha'e pe yvyty, ndaje umi brasileño omongoráta hína Piribebuýpe oikuaágui López ohotaha upépe. Ha oiméramo pende apytépe imandu'áva Ruta 2 jahasa Ka'akupe, jaha Eusebio Ayala, Eusebio Ayala ñag̃uahẽ mboyve Itakuruvípe oĩ peteĩ tape oikéva ñande akatúa gotyo. Tape rupi ñag̃uahẽ Valenzuela-pe. Ha Valenzuela-pe oĩ va'ekue peteĩ tenda oñemba'apohápe peteĩ mba'e ojepurúva ojejapo hag̃ua umi mbokara'ỹi. Mba'e hína péva pe azufre. Ha pépe omba'apóva pe ára ojehu hague ko mba'e amombe'útava peẽme, oĩkuri irundypa kuña, treinta mujeres, omba'apóva fábrica de azufre-pe, Valenzuela-pe. Ha mba'e ojapo umi mbohapy tetãmegua? Mba'e ojapo va'ekue tapiaite, oipyhy hikuái umi kuña, ojahéi hesekuéra. Pepevénte ha'éta peẽme pe ojahéipe peẽ pehechakuaa ma'erã mba'épa oike upépe. Pe jejahéi ivaivéva kuña rehe. Ára ha pyhare, ha upéi mba'e ojapo hikuái ohapy pe tenda. Ndahi'aréi aha hague upégui, ajepy'apy apytávo, ha ko'ág̃a ha'éta peẽme. Pépe ojejapókuri peteĩ tendápe, ñag̃uahẽ mboyvemi pe fábrica de azufre oĩ hague. Ñamopu'ã pépe peteĩ tenda opytátava hína mandu'arã umi kuña rehe. Ha kokuehe aha che ha ndajuhuvéima, ndajuhuvéima. Henyhẽma ñanágui ha ñambyasýva pe mba'e ojehuha. 9 de agosto de 1869. Ha pépe ha'ekuéra ojere ha ohóma hikuái Piribebuy gotyo. Ha López og̃uahẽ Piribebuýpe el 11, el 10, el 11, ha og̃uahẽvo upépe táva Piribebuy, og̃uahẽma pe ha'etévape, oĩkuri oguerekókuri peteĩ táva motenondehára, je'éva chupe jefe de plaza, comandante, avave aña naimandu'áiva hese. Che ha'éta ko'ág̃a peẽme héra ha katuetei oĩta ojavýva ág̃a upéi aporandúvo mávapa. Ha'e héra va'ekue Pedro Pablo Caballero. Ha che ha'évo Pedro Pablo Caballero, oĩ heta sapy'ánte he'íva chéve, Ah, el profe! Tango Pedro Juan Caballero. Kóva Pedro Pablo Caballero. Umi ambuéva, karai, kuñakarai, sy, hyeguasúva, mitãrusu, mitãkuña, mitãmimi, mitãra'y, upépe oiko. Jaikoháicha ñande ápe ñaiméva pe ñande pe ñande jaikohápe, ñande rekohápe, péicha. Ha oho hikuái López, og̃uahẽ og̃uahẽ pépe López ha osẽ he'i chupe Pedro Pablo Caballero, Terehónte nde, ha ore rojokóta chupekuéra. Jaikuaa oĩha heta ndohayhúva Lópezpe. Ág̃a chénte añeporandu jepi mávapa ojapóne Pedro Pablo Caballero ojapo va'ekue ndohayhúi ramo huvichápe. Ohayhúgui chupe, he'i chupe, ỹramongo ha'e voi oipyhýma ramo Lópezpe oipokua porã ha ome'ẽ umi mbohapy tetãme. Ha péva ndoikói. Ndoikói Ñe'ẽmbukúpe, ndoikói Pikysyrýpe, ndoikói Paraguaýpe, ndoikói Pirivevýipe. He'i chupe tereho. Ha López oho ha ohasa peteĩ tava'i. Ág̃a peichahágui oĩramo pende apytépe ohoséva, peg̃uahẽvo táva Pirivevýipe, pe Pirivevýietépe oĩ hína peteĩ tape oikéva ñande asu gotyo ha ohóva Eusebio Ayala-pe osẽ, Barrero-pe. Ha pe mbytetépe oĩ peteĩ tava'i ko'ag̃aite peve héra Compañía Mariscal López. Che rembireko upépe guare. Che rembireko upépe guare, che aikuaa upéva pe tenda. Aháva jepi upépe. Ha pépe opyta jepe kuri López. Ha ohasáta hína ohóta Costa Ñu gotyo. Ha péa ojehúvo pe el 12 de agosto de 1869, Piribebuy iko'ẽ oñemongora. Umi mbohapy tetãmegua omongora Piribebuy. Mboýpa ou ha'ekuéra? Mokõipa su 20.000 aliados omongora Piribebuy. 1600 ñane retãygua oĩkuri upépe. Oñepyrũ pe ñorairõ omoakã umi mbohapy tetãme peteĩ karai hérava General ha'e mburuvicha João Mena Barreto. Ha oñepyrũvo pe ñorairõ, ñande ñanembovy, ha'ekuéra hetaiteve, ñorairõhára memete, ogueru mboka, ou kavaju ári, kyse puku, oĩmíva guie. Ha peteĩ tesapirĩme, pyhareve, ñamoĩ chupe pyhare asajepota rupi. Ha'ekuéra ojukáma haimete ochocientos oapisa ñande ñande rapicha paraguayokuérape. Ojukáma hikuái. Ha peteĩ mba'e tekotevẽva ñamyesakã avei opavave upe jejuka oiko va'ekue upépe ha ambue ambue tenda rupi. Ndaha'éi pe jejuka kysépe, kyse pukúpe térã mbokápe ojejapíva umi upéi omano va'ekuépe. Haimetete opavavetévape oñeñakã'o. Ivaieterei ni ogueruka upe ko'ápe. Ha ñande mbo'ehaópe ko'ág̃a ñanemandu'ávo pe ñorairõ guasu rehe, pya'e pya'éntema jahasa. Pya'e pya'éntema va'erã. Avave ndoikuaa porãi va'erã mba'épa ojehu. Pe ñorairõ oiko va'ekue Pirivevýipe péva pe huguyvéva. Pépengo avave ndopytái tekove rehe. Ojejukapaite hikuái. Ha ndaje pe pyhare asaje rupi mbyte rupima, ochocientos. Ha oiko peteĩ pytu'u'imi ha oñemongu'ejeývo hikuái peteĩva ñane retã ruvicha. Opyta héra el Capitán Solalinde. Ohecha mboypýri hovái amoite mombyry oĩ hikuái umi mbohapy tetãmegua ha omoakã chupekuéra kavaju ári General João Mena Barreto. Ohechávo upéva, ohechávo upéva, Solalinde ohenói pe oipurukuaavéva mboka, pe oha'ãva ha ojapíva katuete taha'e ha'éva mba'e. Oiméva peẽ peje hína oimeha peteĩ katupyrýva, peteĩ karai. Nahániri. Ohenói peteĩ mitã'ípe. oĩ he'íva papo arýnte oreko hague, quince años. Avave ndoikuaái chupe, Piribebuygua oikuaa. Ha sapy'apy'a pépe oiko aikuaáta avei chupe. Gervasio León, héroe paraguayo. Ñambyasyeténgo nañanemandu'iha hese. Ohenói ha che ha'éta peẽme, aporandúta peẽme. Solalinde, capitán piko ohenói Gervasio León-pe inglés-pe? Ohenóipa chupe francés-pe? Ohenóipa chupe chino-pe? Térã ohenói piko chupe castellano-pe? Gervasio León-pe oñe'ẽ va'ekue castellano-pe. Nahániri. Guaraníme ko ohenói chupe. Ha ohenóivo he'i chupe, Hechápe pe kavaju arigua ha ahecha, he'i chupe. Ha Solalinde he'i chupe, Ejapi ha ejuka ñandéve. Ha ndaiporivéigui pe mbokara'ỹi, pe vála, opavave oguerekóva, pe vála porã, ndaiporivéima péva. Ha mba'e oiporu hikuái? Pe olla retyma, pe olla retymangue, ha'e oiporu vála ramo, mbokara'ỹi ramo. Ha oha'ã ha ojapi pe hyeguýpe Joa omena va'ekue toka ojuka chupe. Ho'a ha omano pe mbohapy tetãme omotenondéva. Omanoite vera. Gervasio León ojuka chupe. Mitã'i, guaraníme oñe'ẽva, papo arýnte oguerekóva, quince años. Ha mba'e oiko upéva rire? Péa oikuaa el conde Leuta. Ha ha'e pe mburuvicha guasu hína oguereko va'ekue pe umi mbohapy tetã. Ha oikuaávo upéva el conde Deu ipochyeterei rasa. Nimbora'e João omena Barreto imborayhujára ha ombopochy upéva el conde Deu-pe. Ha el conde Deu osẽ he'i, Aipota pembogue ñandéve, pehapy ñandéve. Hapykuere jepe ndopytái va'erã Piribebuýgui. Ha pe Perúpe ijetu'uvéva. Oike hikuái oñakã'o ojuka mitã, mitãrusu kakuaáva. Huguypa ningo pe Piribebuy. Ha pe ka'aru, haimete ka'arupytỹvoma, ndaiporivéima kuimba'e. Opáma, ojejukapáma, oñeñakã'opa hikuái. Iñakã osyry upégui. Mba'e oiko upépe? Kuña Paraguái osẽ jeýma mbaretépe, oguereko'ỹre mba'eve. Ojeporeka hikuái ha itamimi ipópe, yvyra ipópe, ytaku ipópe, liméta jekakue, botéllape, osẽ ha ombohovái. Oĩ he'íva oĩ hague sa cien kuña osẽ ombohovake umi mbohapy tetãmeguávape. Ndaipóri he'íva pépa ichenjáanga chupekuéra. Sapy'aitérõ g̃uarã haimete sesenta por ciento ojejukapáma, oñeñakã'opa umi kuña, sarambi oiko chuguikuéra. Ha umi kuña hembýva, Ñandejára, Ñandejára, umívagui ojapo hikuái ojaposéva. Oiporeno hikuái chupekuéra. Ojopyru hikuái hesekuéra. Veinte mil oĩ kuri. Cuarenta kuñánteko hemby. Sarambi iso'okuépe. Upéi ohasa, ohasa, ohasa umi ára ha umi kuña, umi kuñáme ojo'a, ojo'a vaipa pe jehasa asy. Oikuaa hikuái upépe hye guasu hague. Ha umi kuña ojapo peteĩ mba'e avave kuña ko yvy ári ndojapomo'ãiva. Ha oiméramo peteĩ aipota pegueru chéve ko'ápe, ahepyme'ẽta peẽme, pejuhu sapy'áramo. Ndapejuhumo'ãi. Ndaipóri kuña Paraguáicha. Oikuaa porãve ñandehegui pe ñane retã rembiasa, ñande voi ndajaikuaáiva. Ha upéva ningo ha'e peẽme angete, jahasa hasáke, pya'éke, jahecháma ambue mba'e. Ko'ãgui ndaipóri mandu'a, ko'ã mba'e rehe ndaipóri mandu'a. Oĩ va'ekue umi paraguayo, Argentina-pe ha ápe avei, opu'ã va'ekue ko ñane retã rehe. Opyta herakuéra legionario. Ha ko'ag̃aitépe oĩ legionario ko ñane retãme. Ko'ag̃aitépe ndoipotáiva jaikuaa mba'épa ojehu ko'ápe ha ndoipotáiva jaikuaa, jaikuaa ñande, ñande ha'eha kuimba'e ha kuña ipyapýva, ipu'akáva, hetãrayhúva, ndaipóri ñanembojojáva ñandéve. Upévare jahechávo ko'ã mba'e ambojo'a peẽme, paraguayo ha paraguaya oñorairõ ha hendivekuéra, ijurupekuéra, guarani ñe'ẽ. Mba'e ojapókuri umi kuña? Ojuka hikuái hetepýpe umi mitãme ani hag̃ua heñói umi mbohapy tetãmegua ñemoñare ko'ápe. Mataron a sus hijos en sus vientres para no tener hijos de sus violadores de la Triple Alianza. Ndaha'éi vyrorei. Umi kuña osapukái guaraníme, hasẽ guaraníme. Ndaha'éi vyrorei. Ha péa ojehupávo, mba'e oiko Pedro Pablo Caballero, jefe de plaza. Henondépe ojejapopa umi mba'e. Voi porã og̃uahẽvo hikuái Piribebuy-pe upe ára mboyve, he'i hikuái Pedro Pablo Caballero-pe, Eñepomoĩna, peñepomoĩntema oréve, ndapendepu'akamo'ãi orerehe. Ha Pedro, Pedro Pablo Caballero osẽ he'i chupekuéra, Araka'eve noroñeme'ẽmo'ãi. Romanóta ko'ápe ha noroñeme'ẽmo'ãi. Ha noñeme'ẽi avave Piribebuy-pe. Avave noñeme'ẽi kuri Piribebuy-pe. Omanombaite hikuái. Peteĩteĩ ojoapykuéri ojoapytépe jejukapaite chupekuéra. Ha pépe ojuka avei hikuái chupe. Oñembosarái raẽ hembireko rehe, ojuka hembirekópe. Ha upéi omosã hikuái Pedro Pablo Caballero-pe irundy kavaju rehe, ipo ha ipýgui. Ha upéi umi kavaju oñemomýivo ojuka hikuái Pedro Pablo. Pe ijyva ha ipy mokõivéva omondoropa hikuái. Peichaite peve ijetu'u pe oikohague. Ohasa umi ára ha ohasa rire peteĩ jey ojo'o hikuái pe tupao jerére oñemyatyrõ hag̃uáicha. Ha ojo'okuévo peve ojuhu hikuái peteĩ tenda oĩhápe, oĩháme, poteĩ pa, sesenta, ñande rapicha omano va'ekue upépe iñakã'ỹ rehe. Oĩ hikuái péicha ojoyke rehe. Ha péva rapykuere, upéi umi kuña ijeguygua omoñepyrũ, omoheñói, omombarete peteĩ ao ko'ag̃aite peve jaiporúva. El poncho de 60 listas. El poncho para'i, símbolo de la resistencia y del valor del paraguayo y del guaraní. Péa omoĩva, omoĩ ijape rehe ñane retã ijetu'uvéva rembiasakue, ha péa iriveguiguare. Ko'ã mba'e amombe'úva peẽme heta hendápe pejuhúta marandu ko'ã rehegua. Che ko árape amombe'upaite peẽme guaraníme. Ndaipuruguasúi castellano, chévo ndaikoteĩ voi castellano. Pe guaranípe che mba'éva. Pe guarani ijupíva iporãva, péva pe che mba'éva. amomba'eguasueterei Guarani angirũ ojapóva ko árape, omog̃uahẽvo opavavévape ko mandu'a umi kuimba'e ha kuña Tirioruyguáre. Peikuaáma upe rire ohasa irundy ára ha Acosta Ñúme ojahéi sarambi ojapo mitãmimígui. Osẽgua'u upérupi he'íva ojejogua chupekuéra ao, mitã'ikuéra ko'ág̃a ñorãirõhárama oguereko mboka ipópe, moõgui piko ojererúta, moõgui ojejoguáta, mba'e ao piko ojejoguáta chupekuéra. Ao sorokuemínte ko oguerekóva ijape rehe. Ha umi legionariokuéra osẽ he'i, Nahániri, rojavýnte, oréngo roimo'ã ñorãirõhára, oñemondepángo ñorãirõhára. Japu! Japu ha japu! Péicha he'íva. Umi mitã'i rehe ojejahéi pyhareve guive ka'arupytũ meve. Ndaipóri ko yvy ape ári peichagua tembiasakue. 4000 niños, 2000 y un poco más, probablemente 3000, ojejuka, oñeñakã'o, ojehasa hi'arikuéra kavaju ári. 1500 oje'e opytahague brasileño poguýpe. Oje'e chupekuéra prisioneros, niños prisioneros de guerra. Ndaipóri mamove aña ko yvy ape ári peichagua niños prisioneros de guerra. Ha ko'ag̃aite peve ñandéve nahesakãi mba'épa he'ise mártir. Niños héroes mártires de Acosta Ñu. Umía ñande hína. Umía ruguykue osyry pe ñande rete rehe. Umi mitã'i guaraníme oñe'ẽ va'ekue avei. Ndaipóri oñe'ẽva castellano. Aipotángo pehesakãmi chéve oiméramo pejuhu peteĩ inglés-pe, francés-pe, castellano-pe oñe'ẽva'ekue upéramo. Itúva, isy umi amoite ka'aguy rehe omaña hasẽmba hikuái guarani ohechávo mba'éicha ojejahéi umi mitãmimi rehe. Oje'e quinientos osa okañyhague ikatuháicha ha ohojey López rapykuéri. Ha pégui ojehóma, Piribebuýgui ani pende resarái, tercera capital, tercera capital. Ha pégui ojehasáta hína Vaporkue, ojehóta amoite yvatemiẽ gotyo, ko'ág̃a Juan de Mena, pégui ojehasáta Santani rupi, ojehóta Kuruguatýpe, ha Kuruguatýpe oikóta la cuarta capital. Ha pépe ojejupíta yvate gotyo oñeg̃uahẽta pe Cordillera de la Mambay ha pépe ohóta hikuái ha og̃uahẽta pe ára paha, el 1 de marzo de 1870. López noñeme'ẽi. Lópezpe ojuka hikuái. Oime'arã pehecháva upérupi ha mokõinte oĩ, mokõi ahechaka voi peẽ, mokõi umi oha'angáva, umi ipy'aguasúvape, umi tapicha heko hekoguasu ipy'aguasúva ikatupyrývape ko yvy ape ári oñorairõva'ekue ha omanóva oñorairõhápe, umíape akóinte ojehechaka kavaju ári, ha umi mokõi hetyma tenondegua umía oĩ yvate, umía ndopokói yvy. López ha'e peteĩva, ha ambuéva Napoleón. López-pe voi ojehecharamovéva. Péicha ojejuka, péicha omano. Ha mba'e oiko upe rire? Ohasa pokõi ára, siete días. Ha el 8 de marzo de 1870, siete días después, el ejército de ocupación, umi opyta va'ekue ko'ápe, oñemomba'éva, ohapypa va'ekue, ohundipa va'ekue ko ñane retã, peichavérõ jepe ojapojey peteĩ mba'e ijetu'úva, ivaíva, ñanemomichĩséva, ha onohẽ kuatia rehe heta mba'e apytépe peteĩ he'íva Queda prohibido el uso de la lengua guaraní en las instituciones educativas. Siete días. Mba'épe he'ise nañandejukapái. Ha oĩ peteĩ mba'e tekotevẽva akóinte, tapiaite ojejukava'erã. Péa ndojejukáiramo, péa nomanóiramo, Paraguái nomanomo'ãi. Ojejukava'erã guarani. Pe arapykuerépe ndoikói pe kuatiápe oje'éva, ojejeruréva, prohibido hablar, avavéngo, avavépe ndoúi ha ndohói. Ha upéma ou hikuái amoitéguio ha ogueru ñandéve peteĩ ñe'ẽ ijetu'úva, guarango, guarango, ndéngo guarango. El idioma de los ignorantes, de los miserables, de los indios. Péa he'ise guarango. Ha ojopy ñanderehe ha ndoikói mba'eve. Upémarõ jahasa ambue mba'épe jetu'uvéva ñanemoñesũ hikuái ñañe'ẽ haguére guaraníme. Ha ndoiko jey mba'eve ha ñande jurupete hikuái ñañe'ẽ jey rehe guaraníme, ñañe'ẽ rehe guaraníme, ñande jurupete. Aníke reñe'ẽ guaraníme. Upéi reiko arã reikundaha mbo'ehao korapy, no voi hablar más guaraní. Ndahi'aréi peve, ápe jajere ñamaña ha jajuhúta gueteri ñande rapykue gotyo. Ne'ĩra opa pe ñorairõ chupekuéra. Ha ñande ko'ápe heta jey ñañembotavy. Upévare chérõ g̃uarã ko'ág̃a hesakã porãta peẽme Guarani angirũpe peiméva, mba'érepa amomba'eguasu ko pejapóva ko árape. Péva ha'e hína pe ñanemba'etéva, pe Guarani ñande hína. Pe Guarani ndoguéi va'erã ha ndoguemo'ãi voi hína. Oĩ péipi oñe'ẽ reíva, he'íva ñande nahániri, opapotáma, sa'íma, ha péva sapy'ánte oĩ omondykýva umi mba'e ñane akã ári omoingese ñane apytu'ũme. Ñande ndajaroviái arã, jaha jahahápe jajuhu guarani oñe'ẽ va'ekue ñane retãme. Pe guarani nomanomo'ãi, heta gueteri oikóta guarani rabykuéry ojuka hag̃ua. Ha ñaime aja ápe ñaiméva ha umi ñande recha ñane rendu apytépe ohayhúva guarani, rei oñeha'ãta hikuái. Ko'ag̃aite peve ñande ñañorairõ gueteri. Jaha heseve tenonde gotyo. Ha ñamotenonde ñanendie pe ñane ñe'ẽ guarani. Aguyje'etémante opavavévape hi'ã og̃uahẽ porã ko che ñe'ẽ peẽme amombe'úva guive oĩ kuatia rehe, ko'ápe ndaiporúi che jeje, ko'ápe añetegua meme umi amombe'úva. Aguyje'etémante opavavetévape, ápe Cintia, Shirley, mbo'ehára kuéra peiméva ko'ápe, mbo'ehára Estela-pe avei, che rendu haguére. Heta ko'ápe oiméramo oĩ porandúva tuichahágui, ipohendu. Aguyje'ete jo'a jo'a peẽme. Néi, néi, aguyjevete katu ndéve tembikuaajára katupyry, ore py'aroreterei oremoirũ haguére, péina oĩma pa'ũ mba'e porandurã, serie de preguntas. Maitei, maitei, mbo'ehára David, che rory rohechávo, rohendúvo katu cheaguaraiterei nderehe. Mba'etéva mbo'ehára, umi Ohaiva'ekue pe omondéva, ombovigótea, omoarmambáva umi umi mitã, umíva ndaha'éi paraguayo ohaiva'ekue, upévante che amba'eporanduse mbo'ehára David. Aguyje. Oĩ ndaha'éiva ha oĩ ha'éva. Mokõivéva. Ág̃a ani pende resarái pe temiandu ou ambue tetãgui, ndaha'éi apeguare. Ha oĩ ha'e haguéicha peẽme oje'i umi oñepomoĩva chupekuéra. Ha upeichahápe oñepyrũva okaguai ñanderehe ha umi ñane retã ruvichakuéra rehe. Héẽ, upépe ojekuaa hína pe lopista ha antilopista ajépa mbo'ehára upéva. Upeichaite, upeichaite. Aguyje Marisol, aguyje nde maitei avei. Maitei mbo'ehára katupyry mba'éichapa reime. Ore aroryeterei ha rovu nendive ko'ápe rohendúre ko ñande retã rembiasakue ñembyasyete ajépa oñopũ ñane ánga ñane ñe'ã. Ha katu pe ajesareko aína jepy'amongeta ha ha'e ramoite jahasa Kirito kurusu rape ha'e ha ñande ndajaikuaái ni michĩmi la ñane retã kurusu rape. Ha pe ajeikuaavérõ mba'e iporãite va'erã ikatu hag̃uáicha ña jahayhuvépe ñande yvy, ñane pehẽnguekuéra ha'éva umi ñande ñande ypykue ajépa, ñande ypykue umi ñande ypykue ajépa sapy'ánte ñande jahejáva chupekuéra tesaráirõ avei ome'ẽva va'ekue ñandéve ko ñe'ẽ. Ha pe ko'ág̃a ajesareko ha ahechakuaa nde rupive pe guarani ndaha'eiha ñane mba'e. Péva aguerohoryvéva ndaha'eiha ñane mba'e ndere ñande guarani. Pévape iporã ñande guarani ha ñande jahayhu añetéramo guarani ojehechava'erã ñande rehe ñande pype. Mamo jaikoháipi ñande jarahava'erã péva. Ha upéicharõ ñande guarani ndaha'éi ñane mba'e. Guaraníngo ndaha'éi peteĩ mba'e peteĩ kósa he'i, sino péva heta mba'e. Péva ñande voi. Porque péicha jahecha umi kuñataĩ, kuñakarai térã mitã ha mba'e mba'éichapa pe hekove ome'ẽ. Mba'éichapa ome'ẽ pe iñe'ẽre, pe ijyvýre ha pe avarekokuaatýre pe umívare. Ajépa ndaha'éiko pe ñe'ẽrente. Opa mba'ére. Heta mba'eterei che ndaikuaái mba'éichapa ha'e pe aiko heta mba'e che che chegueraha péva pévango che aipota voi opavete tetã ohendu. Ñane retãguarakuéra aipota voi ohendu peteĩteĩva ko ne ñe'ẽ porãite mbo'ehárape. Ndéngo peteĩ ñe'ẽ apu'ápente ere, péro hetaiterei aranduka ikatúva oike ipype hína 1000 térã 2000 térã 5000 página. Pévango peteĩ ñemboapu'a hypy'ũva rehegua ha ikatúva ñaneñopũ. Ha ikatu hag̃uáicha ajépa jareko péva rupive avei myakãhára, tendohára, mburuvicha, otĩva ko'ãichagua karai, mitã, kuñakarai katupyry ome'ẽ'akue hete, hekove, hogaygua ha avei pe ojehasa asyvéva, pe jejahéi. Péva pe ivaivéva pe ojejuka péicha peteĩ sýkypengo ha ajépa opytu'úma. Katu pe oñerairõ, oñembohasa asy. Rohendúvo mbo'ehára che che ánga ndaikuaái ikuipa. Ahendúvo pe Pedro Pablo pe mba'éichapa oje ojereko, ojegueraha, oñembotyryry. Umívango mba'e tuichaiterei. Ha avei peteĩ mba'e amba'eporanduse mbo'ehára, mba'e mba'e mba'éicha rupi nde rehupyty ko'ã kuaapy pe umi umi ha'ete ku ndojejuhuguasúiva arandukápe umi tapicha anónimo, sa'i ojekuaáva, sa'i ojehecháva oñemomba'éva pe hekovekue. Anónimo ha'e che umi kuña karai ha Pedro Pablo ha pe ambue mitãrusu 15 años, umi ahechérõ g̃uarã anónimo pe oikuaa ndojehechakatúi arandukápe. Ha upéva ningo mbo'ehára Estela tekotevẽ ñamoñe'ẽ ha peichahápe ñamyasãi pe jaikohápe. Mbo'ehára ñande rekópe guarani ñambo'ekuévo ikatu ñanemandu'a ko'ã mba'ére. Che heta jey ha'e jepi sapy'ánte umi mba'e guarani rérape ñambo'éva apytépe heta mba'e oĩ rupi vyrorei aja mba'e pererĩ pererĩ jaguerekóva ha umi arekovia tekotevẽ ñamoinge ko'ã mba'e ha ñanemoretãrayhúva ha upekuévo ohechaukáva ñandéve pe guarani rekove ai ñande apytépe. Ndaha'éiva pe ambue ñe'ẽ ambue tetãmeguáicha. Kóva ko ñe'ẽ ohasa asy ñanendive. Kóva ko ñane ñe'ẽ oikuaapaite umi mba'e ñandejopýva, umi mba'e peichahágui, peichahápe ñanderapýva, ñandejukáva. Péva ha'e hína pe guarani. Pe ñane retã ruguykue, Umi ñane ñande rapicha ojejukua ojejuka va'ekue rugykue umíva ohypipaite pe guaraníme. Upévare ha'eháicha peẽme ndaha'éi vyroreimi hína. Hetánte oĩ pégui ombovyroreiséva, ha péva noĩporãi. Tekotevẽ umívape akóinte jahapejoko ha ja'e chupekuérape ha'etéva. Ha che ha'éramo peẽme ha'etéva, ko'ápente chemandu'a hína oiméramo pende apytépe omoñe'ẽséva. Peteĩva, heta mba'e oñemombe'uhápe héra Memorias o Reminiscencias Históricas sobre la Guerra del Paraguay. Péva ha'e hína Juan Crisóstomo Centurión rembiapokue. Kuimba'e arandu rehe ñañe'ẽ hína. Ha'e oĩ va'ekue pe ñorairõ guasúpe ha pe umi mba'e ojehupa rire ha'e ohai ha umi mba'e oñembohasa jey ñandéve ko'ág̃a. Ha jeýta peme Memorias o Reminiscencias Históricas sobre la Guerra del Paraguay. Oĩ peteĩva umi apytépe omoĩva chupe pe ñe'ẽ nondegua pe prólogo Ricardo Caballero Aquino ha J. Natalicio González, upéva peteĩva. Ambuéva katu peteĩ brasileño rembiapokue. Ha'e ohechakuaa pe ojehúva ko'ápe ha tuichaháicha omombe'u pe jehasa asy pe jejuka guasuete oiko va'ekue ko'ápe. Ha'e héra Julio José Chiavenato, Chiavenato, V corta peve. Ha héra hembiapo Genocidio Americano, la Guerra del Paraguay. Umíva ápe pya'e porãnte ha'ese peẽme, umi mokõipe ág̃a mokõivéva pemoñe'ẽvo, pejuhúta ipaha otyai ambue aranduka ha'ekuéra oipurúva ohai hag̃ua mokõivéva. Ha péva iporã peichahápe, umía rehe ha'eháicha peẽme ndaipóri voi mandu'a, ndaipóri mba'eve mba'evete vera. Upéi oĩ pérupi jahekaséramo jajuhúta pe mitã'ípe ko Gervasio León rembiasakue, ikatu jajevore voi péicha la historia de Gervasio León ha oñeme'ẽta peẽme péva opaguiete ko'ág̃a ojehepyme'ẽ ndahi'avéi oĩ osẽva'ekue oñenohẽva'ekue ha nachemandu'áinte pe ijapoharére upéi ág̃a ambohasáta peẽme. Ág̃a che umía tapiaite amoñe'ẽva, areko heta aranduka umía rehegua. Ha upévare ha'e jey peẽme tekotevẽha ñande jaikuaaka ko'ã mba'e, ndaha'éi ñañorairõ jey hag̃ua, jaikuaa porã hag̃ua moõguipa jaju. Sapy'ánte pe moõguipa jaju ha mávaguipa jaju oje'onunga ñandehegui ohóvo hína. Ha upéva naiporãi. Ha tekotevẽ ñambosa'y jey, taimbarete jey ha jaikuaa hag̃ua mávapa ñande. Ñande ha'eháicha opavavévape paraguayokuéra ndaha'éi vyrorei avei. Ñande tuicha mba'e. Heta mba'épe jahasa ñande. Pe ñorairõ guasu opa rire poteĩpa, poteĩpa arýnte ohasa, 60 áñonte ohasa, ha ñaime jeýma ambue ñorairõme. Upépe 33 mil ñande ñane retãgua ojejuka jey. Jejukáre ñañe'ẽ hína, upévare ha'ekuéra peẽme el Paraguay es un gran cementerio, ha'e che opavavéva. Ha pe ñorairõ guasu rire, umi kuña ojapo va'ekue avei ndaha'éi vyrorei hína. Umi kuña 10% hemby ha pe 10%-pe hetaiteve kuña ha mbovymi kuimba'ekuéra. Ha mba'e ojapo hikuái ha'ekuéra oñepyrũ imemby, imemby, imemby. Umíva tapiti vyrorei kuña Paraguay ykére. 10, 15, 20 ha mba'e imemby. Ha umíva ojapóva oikuaa ojapóva ha ohayhu ñane retã. Ha oiméramo ñande ñaime ko'ápe, ñande ñaime ko'ápe kuña Paraguái ipyapy, imbarete ha hetãrayhúgui. Néi, néi, chat-pe jaguereko hína ko'ã mba'e. Mircea Spavetti he'i upeichaite añeteguánteko umi eréva mbo'ehára David, pohecha ha pohendu tekojoja guarani guive, aguyjevete ndéve ha guarani angirũme, maitei horyva peẽme ha maymavévape. Eugen Amadeus Lenz katu he'i, aguyjevete iporã ñahendúramo ñane rembiasakue David jurúgui, he'i. Ha mbo'ehára Emilce Natalia Vera Machuca he'i, aguyjevete mbo'ehára David Galeano, karai katupyry ha marangatu. Néi, ndaiporivéima mba'eve, roaguyjeme'ẽ ndéve tembikuaajára oremoirũ haguére, che pirĩmbaite che, maymave orejurujái, heta mba'e ndaroikuaáiva roikuaave ha oremokyre'ỹ oréve guarani ñe'ẽ angirũ ñandutiháicha ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'e tahesakã ta'iñasãi ha ñanerakãte'ỹve ñandejehe guarani rayhuháicha ha paraguayoháicha iporã ñande jaikuaa ñane rembiasakue. Ha péva che chemokyre'ỹ ha chemombareteve añeha'ãve hag̃ua guarani rayhuhápe mbo'ehára. Aguyjémante peẽme opavetévape ha ñamba'apóva'erã ára ha ára pe ñane ñe'ẽ, ñande reko, ñane retã rayhupápe. Tapehasa porãite ko pyhare. Aguyjejey peẽme. Aguyjevete.